Футбол чемпионачӗ пуҫланиччен шутлӑ кунсем юлчӗҫ. Унта хутшӑнма тивӗҫнӗ спорт ушкӑнӗсене Шупашкарта йышӑнмаҫҫӗ пулин те, тӗп хулари Олимп тата Спартак стадионӗсене тӗпрен ҫӗнетме тӗллев лартнӑ. Паян вӗсенче хӗрӳ ӗҫ пырать. Олимпийский стадионти футбол уйӗнчи курӑка иртнӗ ҫулах акса хӑварнӑ. Кун валли ятарласа Тверь тӑрӑхӗнчен специалистсене чӗнсе илнӗ. Вӗсем пирӗн регионти климат хӑйнеевӗрлӗхне тӗпчесе ятарлӑ курӑк суйласа илнӗ. Чупмалли ҫулсене, электричество юписене улӑштарнӑ. Хывӑнса тӑхӑнмалли, ҫӑвӑнмалли пӳлӗмсене те юсаса ҫӗнетнӗ. Сывлӑх енчен хавшак спортсменсем пирки те манман. Вӗсене те кунта малашне меллӗрех пулӗ. Тӗп вырӑнта, паллах, хӑрушсӑрлӑх. Ҫакна тӗпе хурса стадионта пӗтӗмпе 67 сӑнав камери вырнаҫтарнӑ. Пӗтӗм тӗнчери футбол федерацийӗн йӗркисемпе килӗшсе тӑракан Олимпийский стадион спортпа туслисене уйӑх вӗҫӗнче йышӑнма тытӑнӗ. Ҫӗртме уйӑхӗн 30-мӗшӗнче вара кунта Пӗтӗм тӗнчери Олимп кунне халалланӑ уяв иртет. Унта кашниех хутшӑнма пултарать. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Галина Титарчук, Андрей Спиридонов.